Ég heiti Guðbjörg Káradóttir og ég er keramiklistakona. Okkur Guðbjörgu langaði að hanna skál, eitthvað alveg sérstakt fyrir tights. En samt eitthvað sem hægt var að nota undir morgumatinn, súpunni hádeginu eða fisk á kvöldin. Ég heillaðist að keramiki þegar ég var 17 ára gömul í Lýðháskóla í Noregi. Ég ætlaði að læra myndlist, en þegar ég komst á keramikverkstæði þá var bara ekkert aftur snúið.